In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see en ce qui concerne. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about en ce qui concerne. The sequential connector en ce qui concerne is translated to regarding, concerning, or as for in English. So we'll see some examples with en ce qui concerne. En ce qui concerne notre prochain projet, nous devons encore définir les détails du calendrier. En ce qui concerne notre prochain projet, nous devons encore définir les détails du calendrier. En ce qui concerne les ressources disponibles, nous avons suffisamment de personnel pour mener à bien cette tâche. En ce qui concerne les ressources disponibles, nous avons suffisamment de personnel pour mener à bien cette tâche. En ce qui concerne votre demande de congé, nous l'examinerons et vous donnerons une réponse dès que possible. En ce qui concerne votre demande de congé, nous l'examinerons et vous donnerons une réponse dès que possible. En ce qui concerne les nouvelles réglementations, nous devons nous assurer que notre entreprise est en conformité avec elles. En ce qui concerne les nouvelles réglementations, nous devons nous assurer que notre entreprise est en conformité avec elles. En ce qui concerne les résultats de l'enquête, nous avons identifié plusieurs domaines qui nécessitent une amélioration. En ce qui concerne les résultats de l'enquête, nous avons identifié plusieurs domaines qui nécessitent une amélioration. En ce qui concerne votre proposition de projet, nous la trouvons très prometteuse et nous souhaitons en discuter plus en détail. En ce qui concerne votre proposition de projet, nous la trouvons très prometteuse et nous souhaitons en discuter plus en détail.